Ang maong oras, hatod ka nato sa Optin Lutein Capsule. Sa adlaw-adlaw nga pag-inom sa Optin, makita gyud ang kahinsog sa mata. Optin. Mare, nahuman naman siya taog laba. Maminaw na tag-gradsyo na. Ay, naunsa. Kanihara ko nakatune in, uy. Ay, mao ba? So, daybaw na ka sa latest songs. Ah, hasta magani sa latest nga balita. Issues, chika, o daghan pa. Lo, uy. Giguto magpumari, uy. Snacks na na. Sige, kay naka 93.9 IFM asad ka. Librihan ta ka. IFM, balita sa hapon. Lunes hangtod sa Sabado. Headlines karon. IFM. Headlines sa ato ang mga balita karong hapon. Alita may igala sa tuang mga balita gumikan kay